Mona de di hita salu na sadaro malasmero hahita. Marhidi sakap ni anak kota. Boruta, boru, beren, helaku, helata. Sadarion, dinong tau durhon tudor ni tuhatai matalo pas-pas pandoga sada dia. Para sinuli do ngatu tangya ko kiling taon, tor manadabi, tor makana masara baso di dua kada lagi. Apara sinuli otek si punito di gudang ko si hutang-hutang, gudak kutalo kami. Sinamot ng pinasahan ni Pamorwota, utahaya si Barang. Alasya na hutalo kami, hupar sa pulpito kami. Sumudi pinabuhi terpasu kami di son. Japar muna pabuan ni sada boruhita di borutan, kuning jalalas boruhamunak para sidoli. Oras mahamuna na magdalo, di pas mahami, suhut na pasato budima. Iparbok ni mata ni Aryo nang si Sadaburu mahita Matudok. adong sautik di pasat tamu tuhami para siduli muna ima song sinamok ni Borikay Matudok ba? abu matutu pangitu kami matalugod jadi mau liatin marihamudong at tubuh para siduli nami sudah nak kiningani nong nihata muna jalatingkan jadi mantuk mau lihat rohani doangat tamat dua di bata buk masih tamyang mahita ima di anak kota tujuan nyaro asal dia batutu di pasahap kota tidak sida akak aja palang narobak tujuan nyaro akak dan di akas Matudok. jadi semua di maju hata tuhan para siduli nami itu do laiku sibarang itu biar saya rumah itu ima nokta pasahat tubagas dorong itu hatta nokta na hata ni dia dua mantuk ajuk pang nani jalahan dapat nani luhuan ni bere ima bere namyo itu sirohonok kutuhodok laiku Martang yang mau itu asa gajang umurmu 7 bulan nyaryo. Do laiku asa boy ibotokku berbunuh-bunuhon akka ibere nami tidodohon ni bere nami nang markasotanong. Nang songon hata nila tua-tua nga lohonok ito memang pinatik kon hujur main na dito pinitatiya manang dia ke ibotok kudo laiku saya di sini ada potan parsaulia asa gajang main na ay disuruh gajang main na ay ibodar yo ay disuruh asa si torok pinokter ma ibotok kudo si gajang mo pengiring ina anak pengiring mo Matudok. sa rumah tua saat main na sulu saat matubatian ima jo hupasato iro do laiku hata pasu-pasu hata gabi Tuhan muna sayang diat ma napasahatan amat tambat 2 di bata 7 dan nyaro jadi diho bere diho buru mulai sadaryo ngatakas beho buru nami buru samosir buru dihami bulu di hutan nami buru nami maho alai bulu di hutan menawag bulu bandalo maho ito sayang dia matutu di berekku do berukku ya kalain sadaryo di sahabat Tuhan tamahamu tumibu dapat urat na tubuh asa marurat mahamot tertutoru siban na kupas berdak katulabuk siban na jagar berjujungat tugijak siban na tongam akan hal itu duduk dalam gunakan rubian saat bayi tadi di pasu-pasu Tuhan do digonggomi Tuhan jadi di berekku bagi dokku dosa otik ala huboto na sa lilingkong kita napagserakan itu o berek ala itong masihol duwew dang na mabitsang dakolan na kaimot tagdo gulay magulat ko berek iba gudang-gudang sinutok ko do upong mumaho alay
Dakya di sukup ko berikan itu lang. Alay duk itu di niulaw mo beres. Mengiluhani bongos. Ikon sebelum berkat tamu itu tanah perserahkan di mengelului kajak pada nalomaki. Dulu aja uli tulang masih kedahu di dia tulang memaringan ada bereda. Maduluwa ka para. Jadi di itu buat bereu do beruang do permaimom. Tu bagas tate sebelum berkat tu tanah perserahkan ni. Asa sa menda solu sa matu panggalian. Nung sahat di masa tamu para sidolinani. Ima sogon titik marakut tuhami bawa nasadero si sadaburu itu asa sahak may tatubang gabian sahak matukar horasa. Maduduk. Kailangan marami na para. Tama to na martusi. Lungovi pa tuho ito. Hari sadariyong natin ito Tuhan ni Debata. Patoruson, pataridahon, sama dia do uas ni roham. Ito, bison hubuah kami. Lawak pehoron amin, ulos serabang di. Bahwa na hoda ito, pangit to. Hodo pagulang-gulang ko. Hodo doho pangulihos. Wala to sa nopinanuan. Bahabay ito nito, odo tayo. Nabuhitan pa sa atang. Uliruhan ito. Ito. Sa turgabi maon, kailan na miyo doho, goro na miyo parumen mo. Di pasu-pasu di bata, doho di pahitan niya. Ito. Bison, ulos na gajang. Ulos na habang. Si Toro Prap. Tanyang namin ito di bata, asang kiat. Marbarita na gajang di ho ito. Gabi si Toro Pinot par ho ito to karin na mangihi. Tugtipis piyon. Las maruhan ibadam, ulima at doho-dohan ito. Hami martangyang ito di bata. Alano nga di pangulihok ko, biyon hela na biyon. Anak mo. Sa di pato mo di bata ma, mas tugot-tugot to dinyo, to dini na tinuduhon na. Ibu na potarok ka. Yang mulo dia ke persikolan, kabiray na miing di parbisog dito ha. So nari, pasahaton namin may ito, ulot si Toro Rambon, asang giat, si Toro Pinoparho, pasu-pasun ni di bata. So mo di piyo, las maruhan ibadan mo, ulima doho rohan ito din. Asaguhan namin man songon hatani si tuya-tuya. Asapit ang mga rumirisok na sorong tatas di dola na pulbatiyo. Tunjulan niya riyo di pasu-pasu di batama marhite-hite. Hagabiyon mo siya nakapuparam mo. Dito ngos di batama di hatutubo niya na riris. Doho di hatutubo ni borong torong. Dong may dong ata sa hatu na sa rumah. Iya patutu ado harupang tugu patugu-tugu lupu. Talipasa tugu patugu-tugu lupu. Hupasahat kami ulos na kacang Tuhan si Toro Rambon ulos na kapalong.
nang maho ito. Pajangubur maho. Saha pa rin ngon niya na pa rin ngon ni pahopo. Jala tumakas. Saha tingabar nini mo. Atong saha na solo sa matugot yan. Upas sa hatami. Ulos na hapalor tuho ito. Ulos na uli mo. Di badam mo nang dito din. Ulos panggongkong mo di sunya ka po para mo. Leleng mahamu na mangulo. Jala sa lugut sa luhut mamu. Saha tinagabi ang buti mo. Amang pati namin. Nagpasahan ko sa ito. Iboto namin yung batali. Kasi number 2. Pasahatong ulos sela tuhela nami dohot tuborok ko. Imang ulos na gajang, ulos na hapat, ulos ito rap-rap. Dalam di pita-pita nami do to mata martua di batasan dia to akarena mamihut. Dinoksikop di jalo hamo. Pasu-pasu pardongan saripihoni. Siang Tuhani marhiti-hiti na persona. Hela sa sitong na tung mauli ati madi Tuhan. Tiudulo di bagasas senaryo. Mauli ati madi Tuhan. Aku rundu ni pikir aku. Borak dia. Oh. Alai kusungkuli turham. Hela dohon tubor. Na parisada di jabut tahita. Budak ku Tuhan. Di antara di habuda dua dan arang dapat dum hukum. Tang arang dapat dum hukum. Holat Tuhan itu dapat hukum. Lumobi Tuhan baru. Tang yang nami itu dapat anu nggak uli udah tadi bagas sadario. Masuk kalau kau hatta tujuh Tuhan. Lobi ulima. Tok Tuhan di batang ari. Sila potong dito. Bisaon pasahaton namin matung tipis piuloson. Pakorhon na hapal mapasu-pasu di batasi jalok mo. Ulas na gajangong asang kiyang marbarita na gajang. Barita muna di tonga-tonga ni rumah tangga muna. Ingat tamu. Jamita na tumpuk di pamasok-masok muna na kilon. Bisaon ulos ito Rabon. Di pasi-pasu di batama hamung mangulod majalahon asang dia si torok pinopar hamung na jujulan. Jadi sinahonon nami apalagi tuh itu yang naboy do to kari masuk do pina yan ang hata alay hupat jujul hatakon songot dia mahorong mo tuhami lobi siani mahorong mo tuak kasih batu mo perek do sudini keluarga mo sudi tapra hugwari be perek de tora sohotung pila hukoy na Tuhan ba itu alana lumobi ma dihamu kamanggoro namin molondo borkon kurang ko pipikiran di soda kamanggoro posro hanami hamudo na buhay mamuda-muda yun jangan nasa sa siya losong doon jangan yas siya ng turi imaw boro namin jinbagasan niya manggoro hitay kong masih auhona dira gabi jala horas atau doon namin masong kata di pas-pasuan sa doon niya man kaputas dulu-dulu tumo bintang mana remerisa na sumarok takas di dolo di tuba-tuba kupasahat kami ulos si torok rabon di pasu-pasu di batama hambul marhitetan yang nami song non di tahun ni takas mahuatong na gabi-gabi tujulan na riyon di tokos di batama di hambul di hatutubo ni anak riris di hatutubo ni borong torok dongat muna may satu dasar batua begini di batutubo ulo pulo kasa silo mahariara baik jagar-jagar rihuta tujulan na riyon
nung nasikop ke ulo tadi bagas sasadarion, hujalo kami marhiti ada negosyo kamu. Ima di ulota di pasu-pasu di Batama, situ bukan anak marsanga mahamu, doa situ buh baru akan bertuah lima. Ima tutulo polop jala pinotuduh hali, asasaham masuk sama tu botea. Nunga satu talo kami. Ada muna. Helado waktu di pasu-pasu di Batama. Ulang tadi bagas sasadarion, leleng mahamu nama ngodu, satu perhorasan, satu makan berikan. Abang pada nabi, baik pasal tadi udah main, nah operasi. Zon hela buat kawi batar hela asa adong batar muna laut ulau bor arong marulau kami agak bulo-bulo kalai hela urut buat kamu berkusian ayah kamu jadi saya gilma agak sedikit negro lihat Tuhan dihamlagi masuk ada beun nggak gitu. Karena baru akedok kabere molate malas rata sedarion Maria hitan dan sirwata lah bagaduh tuan saon bisa memahami reading akan merhamarang hula-hula muna pas satu dia kadang letang nami semua dia penang nawi terpatu memahami satu menari taham pakon nama jalo hamu jadi sauni do dihela nami di sana teh utahayan iya Tapi kita. do diworu di sana teh Kan hula-hula tuh. kita dahulu habis sulina song temu ibu tengor hutan Amerika ada tema ison bunga di sokam sudia kahula-hula kamar-kamaranggi doa kepada data bisor doa hula-hula na siap dialita arso besudi madok molia de hami tu de batang di pestam sadari on saya dunga mo gabi ma dunga mo sarmatuan yung kailangan niya tayo tora lalu ditikina tu tikina mangihon pertubalan atau tubuh sikoru dari tumabor hamuna. Jadi dia pihak maringaran mangulak kau lo muna sugut puhama nam masuk. Lumayan pe kita luhutna di dalam Italia nang si pasar kota kapasa matu iana kota. Semua berupana orang berkamu rupanai. Rupana mir berengomu. Apa dia namanya ni pasar orang Italia betul baru namanya.
Saha don dauli lota Saderio. Di dalam Tuhan majak katang yang enam. Sama mo oras. Sama susubang gabeto karena balik ke dalam oras. Untuk itu, para juru sahali, mereka untuk melihat dari tuduhan debatai, dilihat do kelancaran di acara Saderio, dilihat do tiur di hari. Jadi soalnya ini mah tu itu kurang pulang jam do kurang itu oleh. Dia mah tu jolanon, menang tu dia piau mengarat mengalakka saya dapatan apa bagaimana lomak mah itu do leh. Jadi mulu songon di mulu ngar rumah tangga leh, mulu arang masalahnya leh, kurang pula arang mampu leh, pula lain pe mampu do itu, kurang pula arang sampai keluarga mampu itu leh. Mulu arang masalah, dang fokus tu masalah itu leh. Solusinya itu leh, kurang fokus itu tu masalah ada lehku. Jadi songan ima atas yana. Ang parbasit na ikaw mo na partisi. Pengantin, aning marintin na ngaliling di Pangiro. Khusus doon. Na baru usah dibeni mana.
Hiro atau Fakusen. Hiro hata pasu-pasu sia sudah na hula-hula mi. Hiro selamat berumah. Suni burung name. Bere ibe bere proxima to libor. Asaroita son aman. Jadi songni riho pariban anggi. Ob mahami tadama hita nambar pariban. Isok kami nuang jong. Natutunggo hami dohot maras roa. Dinang majalo pas-pas perro ngasar pioko sebagai sori tuatai. Dapur kajang berhon ngagurang bipodai. Ingok mai di perdalan ngulum. Bamai bolmu asa bui mencapai keluarga yang berbahagia ho tujuan dari on. Siang dia mari ta mengami. Saya di pas-pasu di Batama ho tujuan dari on di perempatan ngomu. Situ bona situ bormamu dongata saat tunasor matu. Da akida. Jadi soni ma ida ro arong be mada behata. Asa konumsi kami. Sokam lumai. Ya betulang gabi. Yang berpariban. Naik pasatun ulo solo matu pariban nameyon doangin nameyon kadamang mazo hopar tusi bana gerang-gerangai Dosa tak belah, dosa goyang sapi. Goyang-goyang, mari bergoyang. Bergoyang, kita bersama. Pasrahi, kabar duka. Pasrahi, kabar duka. Kita bergoyang, seperti bergoyang. Mari bergoyang, bersama si kebra. Digoyang sapi, ngacari. Happy, happy,
pasatami itu ulos solo ulos sito labu sehingga batong masa amat teman tua ni bata tujuan nario agia ma tibuhamu dili adormu marboru kamu di mata mengami hari kita nomor periban Udah tutup. si mana hapo mabara mana rumah nang todimu jadi sonari pe kita nomor Jadi soni do dia mu berenami. Memahami tulang muna karena tulang muna kok. Rajong jong memahami di son mai. betul lah kemana Dinas niro hatta pada di tikio. Yang mangalap. Musen boges niro hattai. Masalah setuju si hatta. Dan yang nami sen tulang muna. Ia menjujulan nyarion dari keluarga naringan kamu mengetahui matutong dan di leon ni lapos ni tuhani tuamu bagas mereka kamu juga sarwamuna sadingkan tutong persari diomuna jala Baru mi muna perungsik namin asam do bateri dan kamu di informasi bateri oh nyala jadi sawadik sironon nami setulang muna tuamuna Dewi kami kamu di pangarap tuh di hutan Dewi si matuturan di tuan saya diramoti matutong kalau kamu lagi labor tamu masuk mana keruan tanpa serakani tong matuan nama ramu diamu tanyang mas tanyangan kita sosoni nak tanyang ngami tuamu saya topi rumah mu dililitat dormuna ma duduk kalau mengawing anak do mengawing guru jadi soal kata di pasar orang ngami si giring masih kosta saya topi rumah mengiring anak nang soni mengiring ma duduk tunggu jadi saat suhu saat matu-matian ditungani 3 ras nggak saat udah terserio di bagai tinggal saya mati nangis anak tanah tua dewata saya lamu dilihat madi dakai masuk 7 lan nyarion butima ma duduk ulu dihamu ma jadi yang mau musik nami kami naik pasar ulus matu gitu Baik namang nahu parnen dia bagai ngai baik mana terkatulang
Nabeka beres. Tinggal ulau sedarion. Dinai dan ni berita na tabere. Alani tamay mula rin Tuhan. Sa mga pinakaling bere, parang nami. Ina mga lehon. Dahil tayong nami. Berita ulus kacang rabu. Doon si tolong rabu. Dahil nami dito tubere, matangnya, ang idotanya tutuhani. Ang dia cerita nilo tasadaryon. Juga jang nama berita gabi, juga jang na berita horas. Dihamu. Tujulan haum. Sayang giat magabi keluarga na berbahagia hamu. Keluarga si Tiruwon. Dijuluni masyarakat, dijuluni netua-tua dan dulu Tuhan ini. Maju tuh. Jalan yang nami terus untuk mamu bere, tidak ditiador muna. Langabing-ngabing anak ng dohot ko. Tingsawan ni pinakaling bere, ulos si Torok Rabu, ibog kami. Manang bere kamu bere siyan nilay na. Matangya kamu bere, julanan. Tong kang tamatang. Ang giat tong julan niya raw, dibarita kalas ni Roha. Cara kontak sa Tuhani. Boy ujaga siya ni pasatan namin Tuhan. Wala dulu si bere perhatian di mana kita ni Tuhan. Bere yung bere sa kanya nakanin. Tanyang nami Tuhani. Tungkol ma Tuhani madjana tanyang nami las maroha muna las maroha topi muna. Tima. Sahabat yang lim kasih dituduhan. Macaku materen badan ado partodion na ditanyang ni tolong managabi tolong managabi subut ditano par serahane roh-rohan mandem na kapanang muna di dalam detanyang muna ng pinasahamu tu berem imakulus na marapo nung atong laspe badan nami las ng partodion nami dua menang berem na majalo dan ditanyang muna mahitir aja ku akatulang na basahin ang baho so dia penong nagoy tar sa baho kami dahil nila sinirha nami, mulai nito libatan ng dihamda hula-hula nami sa tumanarita kami. Gabi dala horas anak pa din nami. Pagkakaroon ni kami kondak sa pa, sa nami hula-hula nami. Pagkakaroon, arang-arang day, dito tayo ni Dokko. Daw, limang daw.
doon tulang namin ang buwan natin di sorate. Sumudi pinaboy tarpato pahami, ola tinarwa nami, di hari dinarwa muna, tang na magkulitan na karajak ko na adongi. Ay, daboy tarpasat kami. Dalan ni mola tinarwa nami, marabong kamu na hula nami. Tanggal nami ang karajak ko, raja nami ang suribada. Bukamu ditangyang muna, tuwa kaharom, haro, at utik kinamang yodon. Lang dapat dihamil ang kasyaman di tangan. Asa buhay na gabi ujar siya ni pasatong nami, pasangap po ka muna, hula-hula nami. Raja nami na saribada, oras sa mahabon sa luna na magtalo, ipasumahami na ko muna na pasato, buti mo raja nami. Doho anak ni Raja Parlaw na ilok ihata ito na. Las dorohan nami, kaluhut na, hula muna. Berbunga-bunga tangan nami, dengan bertirik isti suara na sinampan pamarita. Ala ni tutu amang boru tutu matangnya purnami lang iham saluk na. Amang boru nami lang soni na purnami. Tujulan na riyon amang boru kasi kajang umur madi nang madua. Ima tutu ma. Peng sorong madua na madua ibur magurang na met. Di pasu-pasu tua kamu nang marang jadi dia biham saluhuk na amang boru akan boru nami maringanan. Tuhat ta matutong na mga pas-paso na dito. Ima tutu ma. Ima tutu. Kodang sahatan ni. Tiyo baru mata sahatan. Perjulo mga upasanga kami tuguro nami, doke boto nami. Baik kamu may ito na. Sahat do tikyo dihita, dinoktongok kita jongjong dito Lijulo Jabu si Panguliman Sigonggok Pangisino mauliate ma perjulo tapasahat tutuhat ta parteng gabasa diasidot tolong ni Rohana boy hita jongjong di bagasa ditikyon law mga riyahon pernikahan ni Berenami jala hamu hipas ng jupang nami jadi mauliate manang dituhat ta perjulo ma tui botok ku dohot laiku diho ito dohot lai diari sadarion nunga martabalas ni roha jalon muna ng jolotta marhite-hite nung majalo pasu-pasu parbagason ima bereniba si Heri dohot boruniba di son di badagay sa tikyon songop pita-pita nami tuamat martua di bata asa ditongos som matuktong sigadyang umur jala tu sehat namu tujulan nyarion jadi naksongoni diberek ku si Heri bere mulo marningot niyan akanong salpu sipatan na nagtangis do iba herasakot do iba madokon siluhonon ni bere tu alay pos dorohakku diari sadarion dinamamukka rumah tangga naik baru hamu hatani Tuhan nong dijalo hamu ima baik kamu jadi pengikat rumah tangga tujuan nyarion di pasu-pasu Tuhan ma toktong di hamuna ditongos ma sigadyang umur jala si torok pinopar asa palitang maka bagabe tumudal hos sitaduan arimuna na dua do gabe asal ma denggak kamu mersi paululu jadi di tikyope dia mau permusik nami oh Heri nagtulang sanangkali lihat Heri kayak gini lasiar aku udah Heri sama tadi yang dibilang tulang itu karena yang mau kasih dangolon itu jadi mau panutan di adik-adikmu persopoan sama jangan list komunikasi sama keluarga mulai dokon pasu-pasu di tulang sa bola langit tidak lah itu abangnya baru padu hangot iko burjo marula-ula eleko martonga burjo marula-ula mana martonga tubuh elek martonga elek marboru jadi pokoknya nadalian natolwi iyo mani bagas ruang. Ano nadak kolat ko ito, bereng tadi ede mo piganay alago. Malubigi bagi ribe kuma, tapi di perumah tangga mo
aku lebih bahagia lagi mama ya. Kita harus dang nyaman doko ingat ke belakang enggak. Memang kita cuma nasi doang. Ale mau hidup kok udah bahagia masa kecilmu, sangat bahagia dibikin opukian. Itu kan? Bahagia ya do. Jadi rasa aku sebenarnya na somarna tua-tua, jelas do marna tua-tua dah itu. Makana ingo sudi podanya kau mah bapak do opung do akasih matuan dama. Tujolonnya anda jangan sedikit-sedikit mengeluh. Unang marpada-pada dama. Nama rumah tangga itu sebenarnya enggak enak. Ale dang ikut rumah tangga do. Dang mungkin dang rumah tangga. Ingo mata ni na tulang nasa jolma na pasangan na toras na hula-hulana tidak pernah susah. Dah itu na cita na semar na tua-tua aleo maci do pa itu molosoni pasangan na tua-tua niba. Jadi di Borunami, Boru Manalu kami lah tulang ni si Heri. Dah, kami matulang ni si Heri nakinga jalo kami songon panadayon bawasan na kami tu Manalu. Namarha marangki namarade daina. Jadi mulai pangarat tu peho ade ina molo dong marga samosi. Mama mudai daina dak kami. Ingo mahami Heri udah putus kita sampai di sini. Alana selama kita ikut berhubungan dok, gak boleh gak berhubungan. Daerina, yuk masuk dia ke poda karena di Leoni akan tulang nanti tuh dama. Jadi sekali lagi selamat menempuh hidup baru, ya nanya. Ale selama menempuh hidup baru, pedang agak enak tau. Banyak problem, udah kia do problem anon naro. Ya kidoamu di si ale kalau kamu martani yang tuani mertua namu sudena tuan do si pasahaton akadia na hurang di parumah tangga ni bandena soni ma atas kami au nun oke. Jadi kira-kira nggak resmi. Ba, dia mau permusikan. Ala naik pasakulos nama kami itu beri nami. Baik kamu mah, puluh samo sirima do baik kamu. Boleh boleh itu lang nak boleh galet ko nanti. Soal nama itu baik mah coba.
mangadubi di pamasumasun ni beremu bata-bata silas ni rohanami laos ipasatamu ulus nagajak sitor rambu marhitei tulang nang rohami anak kamu manoba-nobahamu saluk na hula-hula nami tasoni mga raja nami mau lihat ya rajanya Mang Buruk. Gabi tulang gabi. nang kurang mahami madapat tok hula-hula nami pasang mak nahi cewek dua-dua titim mana kinova golang-golang pangarahukna molo pe songoni di haroronami lau pasang apok kamu katulang dok natulang amat tadi watama mangkuhi pasu-pasuna songoni mahatanami Raja Bulun Mau tedo si nopujalo hami songon soba-soba muna meradupok kami hula-hula muna pengiduan nami atau tutuhan tu amat temarutua debata asa horbo sikiko tatuk matu sisapang nawalu ihau memetung ng gagat dibali memergalu-galu siang git maritungot sutuha debata pis kejamur tujuluan nyarus jala di pasu-pasu Tuhan kita seluhutnya asa sahat basolu sahat tubotean nunga sahat be ulaota di hari sadarion kajalo ulaon pamas-masun ni beri namin sa amin tadi paggabi asa tinawin na mga siyo bayan panuhana bayan mga kota sityo tiyo kadong mga kota kasata